Ayaw sagari. Taisungo kaiman tam korang paya in salayo. Tango korang paya ka semian yang to joto thik tongo. Tabuk boda korang paya. Korang paya kang live se khali ato tai yakar resane. Korang na phai Tiprasa roti korang na phai ani. Sanja debor ma korang na phai. Ani korang phai phayo ne sari do. Taisungo ang phai mani korang phai ne sao. Gahai ne baga cancel khete sama phai kya. Ang taisungo samani kya bu sido tabu Facebook go belaikai social media belaikai viral ngoi tongkha tomsom deborma je Christian school o hingke lekha pora phurung yawoi Christian dormoni abo phurungo nei je sawi tongmani abono tuyoi ang tabuk live to kok sagala khana norok video mannai khana phainai video hingke abo bai te khaisa hingke Potmoluchon Tripura bono tuyobo belaikai tabu social media o je BJP ni karjokorta je BJP supporter BJP no hamjaknai kubangma lukurok tabo khorang tisai tongo je Potmoluchon Tripura no BJP party ni simi boyskar ma khlainai abo hai hine chung khorang tisai tongma tabo social media ni bisingo nugo hingke ang tini video to relia hingke khana ni bisingo noro video mannai hingke abono ang sanani tabo norok no sanani hin phaimani hingke ang khana video rinai norok video paithak dora naikhe norok buji mannai starting simi norok naikhe buji manglak polan sini paithak dora naikhe norok buji mannai gabo tini ang ri rok sumjai ado kolomani bagai belai gutung hani bagai ang kuno ri rok sumliya ge harok ngai norok kuno hamyar ta wansukdi ri rok sumjai ya ongo phayo nai tamke ani o YouTube je tabu live khaimani ang norok je kurungoi tongmani ani video rikhe video naimani ang norok na ani family hine no wansugo norok ni bufayung norok ni dara norok ni busuk ayung hine no ang wansugo kana ani family actually ani nok ni borok norok joto abo hine wansugo na asuk risi chum yapana kuno onglak hinai wansukata actually tomsom hingke ani nok gana osi tabu chakri khlayo do norok tomsom no to sinina si sinai agi bin kaisa belai video kaisa viral lungkha ango video ni kok sana thanglia tabu hingke tomsom hingke tabu ani nok gana ono bo jail police ungna sombobona chakri khlayo Komalpuro aron tongo bo o dino ang jailo thangka chini group ni khoroksa burui bo romjakha election ni sekang ADC TT ADC election ni sekang romjakha jelo election live si bo jail ni yogo bo bud bo marelia tamge Tipra mothani belai active khoroksa samung tangnai o bukhuk juk okra lambu ni gotona to norok soiman khana norok nukhana o bukhu okra hingke lambu ni no aboni baga bono romkha tei bini logi o tinjona chala romjakha afro naina thampuru ang tomsom bai malaikha ang bono soimaya bo aro chakri khlai dong hinoi do hingke bo aro chakri mangkha chini Komalpur ni jailo garon tongo bo gao dino nugo ang samangkha bo aro chakri mangkha hine hingke bini abo belai khe viral ongoi tongkha o jora o abo hai to chung nugya Christian school hingke kaisa rule tongo jekono school o rule tongo do haifano ang tabo kok saka hingke baksa bora ano chaja khlaijaknai Christian Hindu ni kok sa hona ang hai kuno ang mai wansugo samani ado Christian school o ang hai kubangma Punjabi porinai tongo Christian porinai tongo Hindu porinai tongo kubang porinai tongo phiaba Christian school o pori khengke nono Christian ni kok phurungo Bible ni kok phurungo nung jabardasti Christian mangnai abo hai emon kuno kuroi do
phiaba chini takhuk tom som tam bujiwe bo sakang saimaya abono tui tang tabo asu kok full saglak gai full hingga ke chungkhana YouTube ni bisingo ang video upload khlainai ang tabo live bo saglak aro thangang ke norok srai srai norok buji mannai ang sanai ang aborong no tuya asu saya hnai tongo do tani baga aborong no tuya saya hnai tong hingga baksa borok ano joli jangnai o dormoni kok saw tam saw hnai ang aborong no tuya abon asu gurutto dia phiaba nai nai bale abo thaglai mongsi kori ke haisi oste ahai thanglai tonglaisio hingkai thanglai tongmani nugui ang uansukha abono tui kok ma sanai haisi abono tui kok ma sanai hina uansukha hingkai ang abono tinibo ang sapong uansukoi tongo abono tui kok samara chano samara chaya abono tui uansukoi tongo ta nge sakangke bo baksa borok jora jole jangna o Christian Hindu ni kok saw po eiso hine norok jole jangna hina abono sayang oi tong tabo chung sana na khenke all India wo private school jotoni slai kaham hinoi sinimung manai tongo actually do all India wo sana ta kangke private school actually missionary sini yang tongo kobangma missionary tongo sarkari school bad diwe khane missionary porilayo ani parao tongo 12 pass khaijak missionary school poriwoi kubangma student tongo borong no sungoi mano face to face norok school tamo phurungjak tamo sajak rule to joto nin tongo jemon Makunda hospital Asamo tongo o kaisa Christian ni te kaisa Makunda hospital tongo ambasao borok tamo khlai bo jani rule kaisa do jani kaisa rule poila fungai kheno hospital khuluknai joto poriskar clean khaimani yagulo pray khayo borok bithi joto ni bagoi je borok no hospital je rugi tongmani joto ni bagoi borok suriya sak borok kyabon thani ekta bithi pano riya suriya sak kono patient no borok thangoi khane check khlaya abai khlai suri mani yagulo si borok thangoi bithi rinani phano patient to nainani phano abai khlai ta ang je nukmani hingkai Christian rok tamo khlai abono tomsom sawo school ni jaga school no tonedi tahani bagai nung dharma ni phurungnani nangna emon to ang nugya noro nuda nuk sawai miya he is a man of God Mr. Nadim RAS I am sure I told the headmaster acha we will not leave Thompson kaham da tong brother ang kaham no tong kolomani do rira sumjagi ekdom cover hai pagalangjak hello friend hi there you said hingke ang tabo o kok rokno tui asu saglak te kaisa hingke ang second duita topic no tui no khana ang video sanamnai kaisa hingke Thompson no tui te kaisa hingke Potmolochon ni Facebook page no rokna nai ang sawai miya bo Potmolochon hingke tabuk te XMDC Potmolochon nung senai bini jagao tau David Mora singungkha bini Facebook page o emon je bo sui comment post khayo abono tui belai controversy singjak tabuk social media o kubangma BJP khane borok chajakliya nungkhoroksa MDC ngoi phaijak nungkhoroksa mansorman manani borok nungmaike post khlai tongo nini bagoi no BJP rok nasu mansorman thangsiwo nini bagoi no BJP rok no buyasu chajak khlaijak siwo abai kubangma comment khlai tongkha bini post hingke abono tui nang khana kok sanai tabuk tang asu saglak tabuk chung ei sok kok rokno bad diwoi chung personal babe chung kok salai chuano kaham de tongbai no joto no aro je tongnai joto ani video na nai ang sawai maya kaham da tong Sumen bhai kaham tongo ang norok ni hamari bai kaham no tongo
bo every time video khai boro boro tamo borom drink khaijak mang sabo brother Rabindra riang ni sadi ai bini bo sob saka bo right kok do ane thane screenshot joto tongbayo Sukuranjan Deporma Rabindra riang ingkai tamo Potmaluchon borok খুব মানে লাইজাক kok salai tongo do nungle kaham da Sumen bai kaham no dara tausu jor kaham no you like bro please bro kaham da tong hi friend kaham no tongo Montiram Tripura kaham no tongo bring it to the market what happened today this video of yours tungmani bagai do rira chumda gya men kabasi ge tini ingka ang ai shop asu kok no saglak ang laibo kijan tongnai kok to chung khana se salainai khana ang video ri tongo pia kaisa problem norok je tabo ajaga kurungoi tongnai jotto borok da ani channel subscribe khaijak saimia ang video ri ma tong ang video ri marok noro nada nai saimia pia ba subscribe khaijak tong hangkai please subscribe khaidi ang video upload khalgangkai norok mana nei jak ang subscribe khaidin samani karon hingke tamo angkai family kotor sanamna musungo মানে মেন আং ভিডিও স্নামনি কারণ তাম সে নরমে থানেছে আং সরং মানে দো নরক এখন যে কমেন্ট খাইও মানে আং যেটা সিয়া আবো নরক কমেন্ট খাই মানে বিসং তো আং সিও হয়েছে আচ্ছা অকরা রক কুবাং মা তঙ্গ অকরা রক আন বাবানি স্লাই পন্দ অকরা অকরা বড় রক আন ভিডিও নাইও আং বাকি সামান বরং নাইও হিনয় কমেন্ট পড়িও কমেন্ট নুখাঙ্কে সবাই মানে অব জ্ঞানী বড় রক ন আনো অনেক ফুরঙ্গ হয়েছে আবাইছি নাই gaborok semonta okra borok ano nayu ba ani kok khnao aboni baga borok kaham kok ano ang jeta sia borok purungo aboni baga ang je kuno jorao bebak jorao video sanam kan gen norok no sawo norok ano mojuna hamjakya comment kaisa khai thangdi 1 minute ni bagai phana video faye khana comment kaisa khaidi o comment no ani baga norok ni hamari haise may you be happy ang subscribe khadi himan ka ni channel kotorong thu aboni bago yado borok bangkha ke norong ni idea tebo kaham phainai aboni bago sang subscribe khadi ani video thangka ke norong nai ble nai ka ke chamani chaya norok sanai ano jani family tebo kotorong go 10 jona family tongmani 30 jona family ngoi thanga ke to tebo idea kaham ang man nai aboni bago ang norong no subscribe khadi enjo everybody is beautiful thank you ang isi no video hello nge live bo phale bal ka do please norok subscribe khaje tong hangke subscribe khadi chung family te kotorong nai chung te kok salai nai haisi nge tini ang asu kok saklak hambai norok no je live bo kurungoi tong nai borok no kaham video belai nini bro hambai chini Moniram Tripura nono belai hambai 5k will be sent to you angle Sumen bai 5k will be sent to you brother nini video nayo belai hambai Sukuranjan cinta khok Tiprasa roti I am subscriber to my channel gang tini bisi live bo tongla do norok na belaka hambai kisi san bisi ngono kurung mani bagai ang tapu tone nai ge norok bai khana malai sinai video aida ta olari rok bo sumje he nai na de he asu jok se he no tung phla mane jai kurui chini yang norok na yang asu tu do tung sei mia tung phla mane ai no live diu si ma su jak
ge hambai norong na do khana norok video malai di je video khana phainai bo comment khai di do comment khai di sure comment khai di video nai khan ke kichap phano comment khai di kaham phano khai di hamya phano khai di abo norok ni matter ge tabo tonai sinai hambai norok na joto hor kaham.